Pozri, jak dávají dole. Baterku míňaš. Libor. Áno. Poslíš. Urobíme návrhy. Dva veľké balóny. Dobre. To je 22500. Tá balónačka príde. Príde tá balónačka. Pozor, Maťko, na auto. Tak, a sme na hode. Kde sú one? Tam sú one. Kde kolotoč? No to sú až tam. Skoči tam one. Kde to? To tam zmobila.
kde to bude? Toto bude? Mhm. Teraz máme to vysoké? Teď máme asi tak 150, ale 200 metrů. Teda som zapnul. Mám motor popašený. Dva balóny zůstávají dole, Unicredit a STčko. Jo, to je, počkej. Pane, no, dobře, pane. Ale to, ale tam přijde, ale ne. Mhm, ale tak prosím. Jak dopredu viete, kde to budete jako pěšťovat? Na nějakých klubech. Tam v Cigánsku? V Cigánsku si dáš? Opakuj, prosím. Kolik?